Ok, hnub no kuv lug txug Phooj Xab Vam na. Ok, hnub no vas thib 15, kuv nyuam qhuav lug txug ib plag no, tus phooj ywg nyuam qhuav tuaj tos kuv. Rov qab lug pw lub hotel xyoo tag xyoo 2029, Khees hab kuv puj peb tuaj, hab Angel puab na. Mej puas recognize lub room no? Mej tsis recognize, tab sis mej recognize out here. Qheb, mej saib na. Sab ntsoov zoo nkauj. Phooj teb chaws Phooj Xab Vam zoo no na. Tau kuv nyab Phooj Xab Vam na. Saib na. Phooj Xab Vam kwv qhov chaw zoo nkauj. Ok, peb get qhov view no na. Koj pw lub hotel no koj qhov view no. Thaum morning and hab evening ces cov mist start coming in. You get this view zoo nkauj kawg na. Cov laj huv na, people still farm it. Mas daj tuab neeg nyob huv puab tseem ua teb, tab sis puab mus. Ok, muab thaij mej saib. Tam sim no kuv rov qab nqes downstairs saib ho cov buddies, cov phooj ywg puab ua tau ready, peb yuav pais noj fawm Xeev Khuam hmo no na. Ok, es peb noj li cas mam li thaij mej saib. Pab nce mus saib saum. Ntawm no yog tus phooj ywg Xeeb na, Xeeb tuaj tos kuv na. Xeeb tuaj tos kuv, Peggy yuav coj kuv mus saib lawv pem Phu Vias no, pem lub zos kuv tias zos Txiv Poov Luj. Thaum ntawd kuv tsis paub mej cov npe pem yom, peb los pom cov Txiv Poov Luj na. Ces kuv cia li muab tias zos Txiv Poov Luj na. Ces ib co los muab kab ces los nkag hoob. Kuv pw hoob, tab sis ne, peb xeem ib no ces koj pw hoob peb kos na. Ok, yeej mus muab koj tus kab ces. Tus no, no, yog li pab kev sawv kev mus hab yom no yom. Tus khiab tas kuv mam muab nkag pas tau. Koj twb pw cov pab pham no nrau thaj tsis tau lawm. Kuj pw, ok. Ces koj yeej paub kos yog ntej tej uas. Ua txiv teeb no ne, tawv cas txhais, tsis teeb tsis txhais os. No yog hoob nab xwb. Tam no tawv. Ok, koj hoob no na. Cov khoom, koj cov khoom tas no xwb los? Xeeb, Xeeb Hmoob tsi? Wb yog qhov sib ntsib xwb os. Wb sib ntsib ua phooj ywg tshiab tshiab xwb na. Lawv nyob pem lub zos Txiv Poov Luj, peb kis kuv xav mus saib lawv lub zos no ces kuv ntaus tau cov phooj ywg nyob tom ces peb kis yuav coj kuv mus, peb yuav, wb yuav caij npwv cav sawv ntxov, wb yuav mus ua nab kob. Koj twb muaj kab ces los? Puas yog koj na? Cov baby thiab si. No Tsheej, Tsheej nyob Tsheej poj niam, thaum peb tuaj saib Tsheej tsis tau muaj poj niam. Tsheej, tus no yog Kub na, mej cov kws ntsug peb tuaj pw no mej puas remember ob tug? Ok, kuv rov qab lug pw lub xeem hotel. Ib plag no peb tseem yuav sib yaum pais noj dinner, pais noj puab cov fawm Xeev Khuam. Saib lub twg mej lub fawm Xeev Khuam ntsov lawm. Mej pheej cav fawm Xeev Khuam nyob kuv na. Saib, Tsheej muaj baby, Tsheej koj tshuav ob tug koj caum cuag kuv lawm. Kuv muaj peb tug xwb ne. Tsis yog, aib no tuaj tos kuv ho. Aib no tuaj pem Phu Ven tuaj. Pab kis wb mus. Ho tus no niam ntxawm, niam ntxawm Tsheej, nyob zoo, zoo siab ntsib koj. Koj tsis tau ntsib kuv, kuv aib tus tij os. Es cas peb, meb paub lub lab twg qab ces peb mus noj lub ntawd lawm, lub twg yog lub ntsov lawm los, los txhua lub qab yam na. Mas saib lub twg yog lub kws ib nyuag ntsov zog thiaj tias peb tau pais noj fawm Xiv Thuam no na. Peb pais noj fawm los. Peb pais peb lub luv cav sib lawv na. Nyob Phoo Xab Vam na. Txog tom hauv peb zis lawm, Xab Vam ntag. Peb los txog tom lab fawm na. Peb noj sab nraud xwb no, koj tseem coj baby tuaj tid no. Ok, peb tuaj txog na, peb tuaj noj fawm tom lub lab no na. Lub lab no yog ib lub kws puab tas nyob Phoo Xab Vam kws qab kawg nkaus. Peb tuaj. Tag nrho cov phooj ywg xwb na cov no na. Muaj peb tug phooj ywg lawv xaws tshuab, mej nej khoom xaws tshuab mej tiv tuaj peb tug, ob tug no tus zag na, ua cov neeg xaws tshuab. Muab thaij mej saib, ces kuv thaij kuv tais fawm Xeev Khuam mej saib na. Kuv tsis txawj tsau fawm na, kuv tsis txawj tsau fawm, kuv noj tsis tsau dab tsi no, fawm Xeev Khuam. Yeej qab kawg na, ntawd tias lub no lub qab tshaj plaws na, yeej qab thiab na. Ok, ib pliag mam thaij mej ntsis ntxiv. Aib sau ntawv tuaj qha kuv, kuv xav tias Aib Zeem Aib yuav txiv. Kuv tias yuav txiv. Koj tau pom nkawd tus baby na? Koj twb ntsib tus baby dua? Koj tau pom tus niam ntxawm mas? Saib peb noj tas na. Tus thaum no me ntsis qeeb siab zog, dag nws tuaj tom qab nws tsis noj tsis tau tas xwb. Qhov Xeev Khuam qab thiab tsis qab los ntu lug na. Qab thiab tsis qab los ntu lug lawm. Tsis pub yawg tais rau pom rau qhov yawg muab noj ntau zog lawm. Kuv tseem yuav nrhiav hluas nkauj tham es kuv tsis xav tso kuv thiaj tsis noj ob tais no qab na. Yog tias kuv tsis nyuaj siab qhov ntawd mas kuv yeej noj ob los peb tais na. Fawm Xeev Khuam yeej qab na. Nej cov kws tsis tau tuaj tim Meskas. Hey, look what I find, guys. Kuv los ua si los ntsib kiag cov xaws tshuab na. Peb los saib puab cov hab xaws tshuab zoo li cas nyob teb chaws Phoo Xab Vam. Nyob no na. Puas tsawg lub tshuab nyob hauv no? Rau lub, mej rau tus xaws hauv no. Tab sis cov kws pw kiag nyob no ne. Tab sis nws pw no thiab los? Los nws tuaj xaws. Zoo no na. Puab cov chaw xaws tshuab no. Cov no mej xaws mej los puab xa mej? Cov no koj xaws cov mos ne. Puab xa los los? Tim Meskas. Ces tos tej hoob pw lawm. Ces niaj hnub sawv ces los ncaj qha los zaum tos ib leeg nyiag nyiag zaum nyob ib tshuab xwb yom. Puab nyob no, pem no cov store, cov hluas nkauj tuaj xaws tshuab nyob sab vam ces zoo no na. Hmo ntuj lig lig los puab tseem xaws puab na. Puab nyob qhov area kuj muaj chaw pw hab lwm yam hab tab laj. Hnub no kuv ncig pum puab ib tug lab muab thaij mej saib. Zoo no na.